Hello, hello, hello. Ya, i dam kim hia? Tuni in ah kong gen nop thu khat, Pasian i hong hilh, hong theihsak thu hi in ah, bang hiam cih leh Jesu Topa Pasian nasem mi khat, Jesu min tawh na a sem mi khat, koi banga Jesu na sem ding, koi banga kalsuan ding, tua thu tawh kisai hi. Bang hong hilh hiam cih leh Peter masa a lian 5 a neu 2 panin ah en lehang bangci na gen hiam cih leh, Pasian in note khut sungah a hong piak tuuhonte hoihtakin na cing unla, ut lo pipi hi loin Pasian hong deih bangin utna lungsim takpi tawh na cing un. Sum ngah nopna bek tawh a sem hi loin utna lungsim tawh a semte na hi, a semte na hi un. Note kep dingin a hong piak tuute aana neihna tawh a cing hi loin tuute etteh dingin a gamtate na hi un. Tuucingpipa hong pai ciangin a mual ngei lo minthanna lukhu hong pia ding hi, ci. Tua ciang biakinn a pastor-te in ah pen sum deih nop manin ah pastor sem ding, Pasian tuute cing ding cih pen hong phal lo hi. Lungsim takpi tawh Pasian i tuute hi, Pasian a, Pasian mite hi cih i cing ding cih pen Pasian hong sawl hi. Tua khit tak ciangin ah eima i ut dan ci, aana tawh cing kei un ci. Tu na cing uh tuute in ah hong etteh kik nadingin ah tuute cing un ci. Tua leh tuute in ah tuucingte etteh kik theih nangin ah tuucingte koi bang gamta ding? Jesu i thupiakte limtaka hong zui leh, Jesu tawh limtaka hong kizom leh, tuute in ah amaute a cing tuucingpa pastor pen, aw, hoih ei, ci-in etteh theih nang piang pan ding hi. Tua dan hi in ah, tua ciang pastor-te pen limtaka Jesu tawh a kizop ding, Jesu deihna banga a gamtat tak ciangin ah a cing tuute in ah hong etteh thei pan ding hi. Tua hi. Tua ciang aana i zat a leh tuute in hong etteh thei lo ding a, tuute pen Jesu tawh a kimuh ding hamsa tektek ding hi. Jesu tawh kimuh ding hamsa tektek leh lauhuai hi. Bang hang hiam cih leh a neu 4-na ah a mual ngei lo minthanna lukhu hong pia ding hi ci. Tuucingpipa hong pai ciangin a mual ngei lo minthanna lukhu hong pia ding hi ci. Tua leh a mual ngei lo minthanna lukhu kuate in ngah ding? Tuucingpipa cih kua? Jesu Topa Pasian hi. Tua hi in ah amah in ah eite sungah amah kha hong guan in ah amah i pumpi zang a, amah in ah a tuute a cing ei. Tua ciang amah in ah limtak a cin nang a ei zong limtak a Jesu tawh i kizop kul, Jesu kammalte i zuih kul. Tua leh i pumpi pen Pasian biakinn in ah, Pasian in amah biakinn zang a, amah tuute pen limtak a amah zia le tong tawh hong cing ding. Tua leh Pasian tuute in ah Pasian nasem tuucingte hong etteh thei pan. Tua pen aana zat lohna. Aana zatna pen ei ut banga cing, ei ut bangbanga hih. Tua pen aana zatna. Aana i zat a leh Jesu tawh kizopnate damdam a hong bei ding. Jesu kammal tawh hong kituak nawn lo ding i painate. Jesu kammal tawh i paidan hong kituak nawn kei leh aana a kizang hi ta. Tua khit tak ciangin ah sum deihna tawh i cina leh sawt kikhawm lo ding. Sum in ah mi siasak. Jesu a lehhek Judas Iskariot sum hanga Jesu a hek hi. Sum a deih luat mana Jesu a va hek hi. Amah le amah a kithat hi ve tawpna Judas Iskariot pen. Nungzui 12 lak a a pa hi ve. Sum i deih luat a Pasian na i sep a leh lauhuai hi. Tua hangin ah sum deihna tawh tuu na cing kei un ci. Lungsim takpi tawh na cing un ci. Tua ciang kei Pasian in nuntakna hong pia ahih ciang, hih amah it a tate pen Pasian deihna tawh limtakin a cing ni ngei ci-a lungsim takpi tawh i cin ding Pasian in deih hi. Tua banga lungsim takpi tawh a cingte, tua khit tak ciang tuute etteh dinga a om mite, Pasian nasemte, tuate in bang ngah ding hiam cih leh, a mual ngei lo minthanna lukhu ngah ding hi ci. Tua khit tak ciang a Pasian nasem khat peuhpeuh in ah a kisam mahmah khat ah, ei mihing lungsim i veina deihsaknate tawh sep masak ding hi lo in ah, Pasian tawh limtak kizom ding, Pasian thupiakna, Pasian sawlna om cianga va sem leng bek, tua pen Pasian ciaptehsak hi. Ei mihing lampa pen hehpihna, itna, veinate tawh semsuk ziauziau mawk ahi ve. Tua i hehpihna, i itna, i veinate pen Pasian kiang puak ding. Tua Pasian kiang i puak tak ciang Pasian in ah hong phal ahi ve. Hong phal tak ciang tua Pasian phalna tawh va sem leng pen Pasian i phalna tawh kisem ahih ciang Pasian hong ciaptehsak vantungah. Tua pen ci le sa tawh kisem lo, kha vangliatna tawh, Kha Siangtho tawh kisem hi ta. Kha Siangtho tawh kisemte pen kha Pasian hong ciaptehsak ahi. A hiang Pasian thupiakna om nai lopi, Pasian ap nai lopi va semsuk lehang, ci le sa tawh kisem hi ta, bangmah la piang lo. Ki-etkhiatna tam piang zaw lai, kimuhdahna khong piang thei mawk ahi, hoih het lo. Tua ciang Jesu nasem khat in ah Jesu thupiakna bek tawh a sep ding thupi penpen hi. Tua khit tak ciangin ah Jesu na i sep tak ciangin ah, mite in ah Jesu nasemte tungah lungdam kiko ahi. Tua lungdam hong koh tak ciangin ah Jesu nasemte in ah Jesu kiangah lungdam ko o, kei kiangah hong ko kei in, Jesu kiangah lungdam ko in i cih ding ahi. Bang hang hiam cih leh ei sep hi leh pen bel kei kiangah hong ko, nong koh ding pen ahi mah hi i cih ding ahi ve. Ei sep hi lo in ah ei hong zang Jesu ahi ve. Ei i pumpi zanga Jesu nasem ahi ve. Ciang ei sep hi lo. Ciang tua lungdamna khong ei lak ding. A sempa Jesu ciang Jesu kiangah lungdam ko o i cih ding ahi ve. Tua pen Jesu i maipha ngahna hi. Jesu nasempa ding tua nak kisam mahmah. Tua khit ciang Jesu nasem a i pai tak ciang, i kalsuan tak ciang, koikoi a i sem zong, koi dan koi dan a Jesu thupiakna tawh i sem zong in ah, Jesu tungah eite i kingak banga, Jesu tawh i kizop banga, Jesu i muan banga, midangte zong in ah Jesu a muan nang le Jesu tungah a kingak nang, Jesu bek a thupisak nang in ah tua dan a i hilh ding, i sermon ding kisam. Pasian nasem ci ding in ah tua mite tungah Pasian thu gengen ding in ah a tawpna ei tungah hong kingak ding bekbek gen leng, tua pen lauhuai mahmah hi. A gentehna, tun kei Jesu min tawh thu hong gen, thu hong gen ding in ah kei tungah mite hong kingak nading, keima i deih bang hong pai nading, keima i thupiakna banga keima deihna dan hong zuih theih nading, kei tung bek kingak nadinga sermon mon leng, Jesu tawh kei ka kimuh tak ciang ken tua mawhna thuak zo ding. Lauhuai mahmah hi. Tua mawhna thuak zo lo ding kei lau hing tua. Lau ka hih tak ciang kei Jesu tungah ka kingak banga, Jesu tawh ka kizop banga, Jesu bek thupi sa in, Jesu thupiakna bek tawh ka kalsuan mah banga, midangte hong tua bang a kalsuan danga ka gen ding, ka sermon ding, Jesu kiangah ka puak ding, tua hi bek kisam Pasian nasem. Kisam. Tua ciang Jesu in ah bang na gen hiam cih leh hih thu tawh kisai in ah, ka thuhilhna a zuih nadingin ah na hilh un ci hi. Noma nung a zuih nadingin hilh un ci lo Jesu. Mate a lian 28, a neu 20na ah, tua ciangin note tungah ka hong gen thute khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Hun bei dongin note hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawk ta un a ci hi ci. Jesu in ah noma nung hong zuih nadingin ah tuute na cing kei un hong ci hi ve. Noma nung hong zuih nadingin ah thu na hilh kei un hong ci hi ve. Noma nung hong zuih nadingin ah keima min suanga na pai un hong ci lo. Keima min suangin ah keima nung hong zuih theih nadingin ah na pai un bek hong ci hi ve Jesu in. Midangte in ah keima nung hong zuih theih nadingin ah keima min suangin ah pai un ci. Tua hi. Tua hi tak ciang Jesu na a sep tak ciangin ah Jesu thupiakte mite hilh ding, Jesu deihna bang mite in a zuih nang, Jesu tawh kizop nang, Jesu deihna bang a kalsuan nang i hilh ding. Eima deihna banga hong zuih nang le hong kalsuan nang, ei hong muan nang, khawng a hilh ding hi lo. Lauhuai mahmah lo. Jesu bek a muan nang, Jesu bek a thupisak nang, Jesu tawh kizop nang, Jesu piakte a zuih theih nang, tua pen i hilh ding ahi ve. Nang le kei, kei le nang Jesu tungah i kingak bang, Jesu deihna bangah i nungta i kalsuan bangin ah midangte hong tua dana a kalsuan nang i hilh ding, tua hi ei Jesu nasemte tau. Tua ciang Jesu nasep pen manpha mahmah hi, Jesu deihna dana sem kha leng kihampha mahmah. Ahi hang Jesu thupiak tawh kituak lo i sep kha leh tua pen lauhuai mahmah hi. Ngaihsut. Tua tak ciang thu tampi peuh i ngaihsut ding kisam. Pastor-te in ah na pawlpi mite hong kikhop kei leh, sawma khat hong piak kei leh, pawlpi hong khiat kei leh, nangma i kan ding, nangma patauh luat ding bel hi masa lo hi. A khatna bang thu na ngetsak ding kisam hi, pastor pa. Tuate innkuan pen deihtak a Pasian kiang thu na ngetsak a bang kisam hiam Topa ci-a na dotsak masak ding kisam. Hong kikhop loh mana na patauh a le pen tua pen ci le sa hi ta hi. Sumpi hong piak loh mana na lungsim ah na tuam koi a le pen tua pen Jesu deihna tawh kituak lo hi. Sawma khat hong piak loh mana na lungsim ah na tuam koi a le pen Jesu deihna tawh kituak lo hi. Bang hang hiam cih leh lungsim takpi tawh na sem un ci, sum deihna tawh na sem kei un ci mawk hi. Lungsim takpi tawh na sem un ci. Tua ciang sawma khat hong pia lote le hong kikhawm lo na pawlpi mite adingin ah dimtak thu ngetsak zaw in. Tua ahih nak a na khempeuh kicing. Thu ngetna lamah masak lo a, na pawlpi mite hong kikhop loh tak patau a, thu tuamtuam kan a, ahi zong sawma khat hong pia lo, sumpi hong piak loh ciang patau a, heh gen a, leiba sik banga sik cih pen Jesu in tua dana hong hilh lo. Ka thupiakte a zuih nading na hilh un bek ci bek hi. I hilh ding. Tua khit tak ciang limtak thu i ngetsak ding. Tua hi. Ei sum hi lo hi tua sawma khat pen. Leiba sik khawng va sik lo ding. Pasian a hi. Pia leng a manphatna, pia kei leng a lauhuaina i hilh ding tua hi. Pastor khat pen limtaka Pasian tawh kizom a, Pasian kammal tawh kituak a, Kha Siangtho kimakaihsak a, a pai nak leh tua pawlpi a sawma khat pen kikhia lo cih bang om lo hi. Tua pawlpi khang lo cih bang om lo hi. Tua pawlpi khanlawhna tung lo cih bang om lo hi. Na pawlpi a sawma khat hong kikhiat nop kei leh, khanlawhna tun kei leh, nang a makai, pawlpi sungah a makai pastor pa pen na kizopna ngaihsun zaw in, na pawlpite mawhsak kei in, nang a kisam hi zaw. Mosi le Pasian a kizopna man kei leh Israel mite Egypt gam pan a paikhiat theih nang thu om lo hi. Mosi le Pasian a kizopna man ahih manin ah Pasian in Mosi kiangah Israel mite a paikhiatpih dan ding khempeuh hilh hi. Pasian hilh bang Mosi in paikhiatpih ahih manin ah paikhiatpih zo bek hi. Na pawlpi Pasian deihna tawh limtak na makaih theih nang, nang limtak Pasian tawh na kizop kisam hi. Pasian tawh limtak na kizop nak leh na pawlpi sung Kha Siangtho na hong sem thei hi. Kha Siangtho mun pia in. Tua hi nak leh a kisam khempeuh a ban a ban hong tung lel ding hi. Patauh kul lo hi. Ci le sa a tamtak ciangin ah buaina piang zaw hi. Jesu minthang ding genthat ah tua sung kha nin in na sem a mun la la pan la hi. Pasian na kizopna ngaihsun in pastor, evangelist te, kamsangte, thuhilhte, Jesu min tawh na sem kingaihsun, limtaka sem, nuntakna lukhu, a mual ngei lo lukhu, a minthang lukhu Jesu in pia ding ci hi. Keima deih banga sem, Lai Siangtho in gen. A telsiam ni, samsiam ni, Jesu tawh. Amen.